Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 29 tarík Me 2025. Bicí baror hóborot estekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jamil. Foóila cúrut sai aijjar Arobi Vision hóboror surhí ókkol. Mongdu toónot military council jet plane ekkán dinot mazé aiyóre uore gúrafira gorát asé. Aikká uor manúic ókkolóttu ehón zalem military council ttu dargói gair ókkol kini loiyóre rañdá bára gorá forer. Mog bagiye fottí zagattú bola zuri dóri loizai Mog bagir hamot mazé golódde híanolla buli Bangladecór címar hañsat mazé amon nái. Bidecór hóboror surhí. Gazzat mazé Folostini ókkolé insáni modot loibolla giyé dé héçe Israilor zalem fous ókkolé hamla goijjé. Hóboror húlasa. Arkan Mongdu toónoré atongbadi zalem Mog ókkolé kobza gorí badolóti thaime thaime military council jet plane ókkol aiyóre bumbari gorát táke. Héçe bútore ehónor thaimot mazé ek dinot mazé sair baror uore aiyóre uottú urat asé dé hían ezzana giyé. Military council jet plane goto Me macór 27 taríkor din bel uçódde thaimot lóti cúru gorí dinor 2 baze foijjonto urat accíl buli elakattú manúic ókkolé hoiyé. 27 taríkor din bel uçódde thaimot mazé dui bar foijjonto uri uriyóre gurat accíl. Abbar dinor 8 baze lóti cúru goríyóre 2 baze foijjonto urat accíl buli Mongduttú Rohingya ekzone hoiyé. Military council e jet plane loiyóre aiyóre bumbari nogorí ki moksud loiyóre gúrafira gorédde hían aij foijjonto honókiye zani nofaré. Ehón Mongdu toónot mazé ek dinot mazé añctho baror uore zalem military council jet plane ókkol aiyóre gúrafira gorédde híanot mazé Rohingya ókkol becá becí dhorot asé. Zalem military council e bumbari gorédde óite gile becá dadi Rohingya ókkol luksán ói zagói. Híanolla buli Rohingya ókkol becá becí dhorot asé. Military council jet plane aiyóre gúrafira gorédde híanot mazé atongbadi zalem Mog ókkolé duan ókkol nokulibólla ar gura fuain ókkolóre baáre neilto nodibólla húciyari diyé dé hían ezzana giyé. Military council e jet plane loiyóre Mongdur uttore ar doine toónor dhake Me macór 15 tarík lóti cúru gorí 27 tarík foijjonto lagatar urat accíl buli elakattú Rohingya ókkolé hoiyé. Ehón aikká hot mazé military council e Rohingya ókkolóre kulor rasta yáto fanir rasta hoiyóre aáza ar solafira goittó nodi dargó ar karon loiyóre becá becí duk far. Military council e aikká hore kobza gorí rakí karon bon gorí raikké dé híanolla buli manúic ókkolóttu dargó loiyóre bát salon rañdíyore há forer. Zodi dargó lagedde óite gile military council hañsé zaiyóre dargó kini aniyóre bát salon rañdíyore há forer buli aikká hottú ekzon Rohingyaye hoiyé dé hían ezzana giyé. Ehón aikká hot mazé becí duk fadde hían óiye dé bát salon rañdá. Ar karon nái dé ehón becí lamba thaim foijjonto ói zargói dé híanolla buli manúic ókkol becá becí duk fadde hían ezzana giyé. Ehón aikká hot mazé Mog loiyóre ar military hókumotor manúic loiyóre miliyóre Rohingya nái dé héndilla gór ókkol báñgi suriyóre loizai dargó hísabe estemal gorédde hían ezzana giyé. Military council e kuri farattú manúic ókkolé niyaloiyóre aikká hor toónot mazé aniyóre raikkíl. Ar kessú Mog ókkolóre thóoror kiyangot mazé aniyóre raikkíl. Ehón héçe yó 21,000or uore Mog ókkol asé dé hían ezzana giyé. Arkanot Bangladecór címar hañsá loiyóre bazáiya elaka ókkol asé dé hínot mazé ehón honó cánti nái. Atongbadi Mog ókkolé military council loiyóre larái goríyore Bangladecór címar elakare kobza gorí badolóti Arkanor asóli bacinda Rohingya ókkolóre aáza goittó nodiyóre bola zuri Rohingya ókkolóre dóri dóri Mog bagir hamot mazé goladde hían ezzana giyé. Erabadi News ar Bangladecór címar hañsar hóbor ókkolé tadarot goríyore hoiyé dé mozin 18 bosóror nisor gura maiyafuain ar morotfuain lótiyóre cúru goríyore 45 bosóijja manúic ókkolóre lorai lorai dóri dóriyore bola zuri Mog bagir hamot mazé goladde hían ezzana giyé. Yar age yó Rohingyar nojuwan ókkolóre atongbadi zalem Mog ókkolé bola zuriyóre hamot golaiyóre laráir muúntu dhál hísabe estemal gorí Rohingyar nojuwan ókkolóre hótom gorí félaiye. Mog bagi ókkolor zoriya Bangladecór címar elakat mazé honó amor nái dé hétolla bóli Bangladecítta ókkolólla bicí dhoóñr ekkán mosóla óiye bóli Bangladecór midiya ókkolóttu hoiyé. Kessú kessú hóboror midiyar rekod mozin atongbaadi zalem Mog bagi ókkol Bangladecór mazé sur gorí goliyoré miting ókkol gorédde híyan zana giyé. Atongbaadi Mog bagi ókkolé Bangladecór mazé aiyóre miting gorí Bangla Mog ókkolóre Mog bagir hamot mazé golaiyoré Bangladecóttu surka mal ókkol Arkanot mazé far gorar bóli Bangladecór midiyar gurinda ókkolé hoiyé dé híyan zana giyé. Boidecór hóbor. Gazzat mazé Folostini ókkolé insáni modot loibólla giyé dé héçe Israilor zalem fous ókkolé target goríyoré hamla gorí só zon Folostini mari félaiye. Ar ek dinor bútore modot doiyaiyo tin zon mari félaiye dé híyan zana giyé. Israilor raza Benjamin Netanyahuye Hamasor lidar Muhammad Siniyarore mari félaiye bóli hoileyó, kintu ehón foijjonto Hamasor torfóttu honó juab no de dé híyan zana giyé. Gazzar ripotar Usama Al Abidor górot mazé Israilor zalem fous ókkolé hamla gorí 43 zon Folostini mari félaiye dé híyan zana giyé. Gazzat mazé Israilor zalem fous ókkolé hamla gorí 54,084 zon Folostini mari félaiye. Aró 123,308 zon Folostiniye zohóm faiye. Israil ar Hamasor lorait goto 7 tarík Októbor 2023 lóti 1139 zon mari félaiye dé asé. Aró 200 zonor uore dóri loi giyé dé asé dé híyan zana giyé. Aijjar hás hóbor óiye dé eddúr, ar beci sóiya ar fúnoiya beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.